Assam a·rikni Chief Minister Himanta Biswa Sarmana chinga kenjaninba Rahul Gandhi mijalsani bako parakanga. Ge·gni beretgnigipa bosturangko Manipur a·dokni damsa biaponiko man·enga. Nokmarangni tom·bimonganiko ong·atgipa biapo Rakkam Sangma Garorangni dakbewarangko ba rikbewarangko namerike ripinge rakkichina gita didianga. Arunachal Pradesh a·dokni damsa biapo Assam a·dokni sakgittam gari a·sela ong·anio janggitangko gimata. Sakaringo rimchaksoa da·alsani skanggipa koborangna. Koborangko na·simang salantian ia A·chik Koborniko knasona man·enga. Koborangko an·ching jajrojrok niengkuna. Mijalsani bako chang 19-gipa Annual General Conference-ko ong·ataha. Aro ia tom·bimonganiko ong·atani somio dingtang dingtang Garo Hills-ni nokmarang tomanio bakko ra·aha. Aro ia tomaniko ong·atani somio Rakkam A Sangma mongsonggipa sokgipa ong·e bak ra·angaha. A·chikrangni dakarikanirangni gimin Rakkam A Sangma jinmana agan talate on·anirangko rikengon, ia nikgipa A·chikrangni dakarikani ba dingtang dingtang dakgipa culture-rangko namerike ripinge rakkina gita nokmarang ja·kurangko re·na nanga, aro iarangni bidingo ja·kurangko re·na nanga inenba umang nokmarangko didiangaha. A·chikrangni dakarikanirang ka·sin ka·sin gimarorona gita a·bachenga. Iani gimin ia nikgipa simsake rakkie dongchina gita didiatanirangko on·engon, sakantian iani gimin bidingo namerike ma·sina gita nanga. Maina an·ching dakarikanirangkoba A·chik jatni pilak ka·gnigipa kamrangko ma·sigenchim ong·osa nambate ja·kurangko re·na man·gen inenba uiataha. A·chik jato ge 12 sub-tribe-rang donga ine janabe agananirangko rikengon, A·chikrangni dingtang dingtang sub-tribe-ni dakarikanirangkoba an·ching namerike ma·sina nangchongmota. Maina dingtang dingtang an·ching A·chikrangni dakarikanirangkon an·ching ma·sigrikgija donganirangko nikna man·batenga. Garo Hills-ni bang·bata biaprangan ku·sik agananio dingtang rikanirangkoba an·ching namerike nikna man·a. Jeon an·ching namerike ma·sina neng·beani ong·a. Songo noko mongsongbate nokma ba dingtang dingtang dilgiparangan songo noko re·dilgipa ong·batani gimin pilak bilrangkon man·bata. Iani gimin an·tangtangni bilrangko jakkale songo noko dakarikanirangko skie on·ani bidingo ba rikbingani bidingoba ja·kurangko re·na bilgnanggipa ong·a inenba ua talate on·angaha. A·chik a·songni bang·bata biaprangon dakarikanirangko ripingna gisiko nanggiparangni komirikrikanirangko nikna nangengahani gimin, mikkangchianigipako nikna nangjana gita A·chik jatni dilgiparangan ia pilakna ka·oksie kamko ka·gipa ong·na nanga ineba uiataha. Minggipin kobor. Manipur a·dokni damsa biapo bredatgnigipa bosturang baksa dingtang dingtang bosturangko ra·sekna man·aha. Ian Kangpokpi district-ni Lemai Hakong biaponiko man·jok inenba uiataha. Manipur a·doko dingtang dingtang dakgipa obostarangko salantian knasona man·enga. Mongsongbate Manipur a·doko manderangni janggina kenchakanirang bang·batkuenga inenba uiataha. Je noktop ge·gnikon songni nokni manderang dakenba ia biapo dongengachim, ia biapona operation ka·ani somio chagrope sandienba dingtang dingtang bosturangko jekai 9 mm pistol baksana gipin bredatgnigipa bostu ba pistol-rangko man·aha. Aro guli rong 10-ko ia biaponiko man·jok inenba umang talatangaha. Ge·sku dingtang dingtang bosturangni gulirangko man·an baksana, rong 36 jakni grenade baksana, ge·36 grenade dingtang dingtang bredatgnigipa bosturangko ia biaponiko man·angkuaha. Manipur a·dokni bang·bata biaprangon ia dakgipa dingtang dingtang IED boma bredatgnigiparangko man·engani gimin manderangna kenchakanirangko paragataha. Bredatgnigipa bosturangko baniko ra·baenga ine sing·sandianirangko rikon dingtang dingtang biaprang jekai Myanmar a·songsan ong·aija gipin China a·songrangona bading sokatenggipa manderangni ra·bae on·anirangko ia biapo nikna man·engaha. Jean Japan a·songrango jakkalgipa pistol-rangkosa ia biaponiko ra·sekna man·engachim. Manipur a·dokni Tengnoupal district-onikoba ianike Myanmar simari sepangrangoniko niamgri ra·baenggipa dingtang dingtang silchiterangkoba ra·sekna man·anirang da·o ia biapo tangdobatna a·bachengaha. Rong 100-na batpilen ia biaprango dingtang dingtang gitalgipa gulirangko ra·sekna man·aha, aro gipin bredatgnigipa bosturangko mongsongbate ia biapo nikna man·engani gimin manderangni janggirangna kenchakanirangko aganaha. Anga India a·songni Prime Minister Narendra Modina aro Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarmana kenja·aninba, mijal salni bako Assam a·doko re·jomaniko ong·atani somoio Rahul Gandhi talatangaha. Jeon uamangni damsa tom·ataniko ong·atani somoioba, re·jomaniko ong·atani somoio, bus-ona ba uni re·enggipa bus-ona adita sak Bharatiya Janata Party-ni kam ka·gipa manderang uko chadolenba kenatna chonchimnenba ua aganaha. Jedakgipa kenjako katanirangko ra·bana jotton ka·bo, anga kenja. Maina anga uamangni iandake angko dulmiting somoio anga bus garini ong·kata, uni ja·mande ia changdulgipa manderang angoni katna gita a·bachengjokba kenjok inenba Rahul Gandhi iani bidingo talate on·angaha. Baditana kingking chingni poster-rangkoba dingtang dingtang dakgipa banner-rangko nosto ka·gale galachim, chinga iani gimin kenja. Maina bang·bata changon poster ba dingtang dingtang dakgipa bosturangkode nosto ka·gale inenba uiataha. Badita sak je manderangan poster-rangkoba dingtang dingtang banner-rangko tapgiparangko rama rikamrangoniko nosto ka·achim, ianigipa chadamberangni kosako ja·kurangko re·na inenba FIR ka·doanirangko dakaha. Ia chagrope jingjeataniko dakani somoio Bharatiya Janata Party-ni mitam dilgiparang, Congress-ni saksa dilgipa Bhupen Bora minggipako chadrape saknatjok ineba iani bidingo FIR ka·gipao janape seanirangko niksona man·enga. Ia obostao uamang Bharatiya Janata Party-ni dingtang dingtang dilgiparangko matnange aganenga, aro iani giminsa ua Bharatiya Janata Party-ni dilgiparangna kenja inenba ra·bia gnang talatanirangko on·angaha. Je obostakon Sonitpur district-ni damsa Jamuri Gurighat area-oniko knasona man·enga. Ia chadrape saknatani somoio Assam a·dokni saksa Congress dilgipa aditan saknatanirangko man·aha. Aro gipin gari gorarangba ia biapo nosto ong·atako man·aha. Aro gipin Congress dilgipa Jairam Ramesh minggipaba chadrapanio saknatako man·jok inenba uiataha. Chu·gimik obostarangko namedake am·saninirangko dakchina segataha aro niam gita am·saninirangko dakna paragataha. Sonitpur district-ni SP-ni talatani gitade ia a·sel ong·giparangko namedake sanina uni a·kange ra·anirangko nikna man·skagen. Minggipin kobor. Da·ororo bang·bata biaprangon gari a·sel ong·e mande siani obostarangko an·ching knasona dongengon, Assam a·dokni sakgittam manderang Assam Tinsukia district-ni Arunachal Pradesh a·dokni Anjaw district-o gari a·sel ong·anio janggitangko gimatna nangtokaha. Ia obostaan mijal pringni bako tanggitik Anjaw district-o ong·jok, jeon uamang dingtang dingtang biaprangona songreengachim, ia dakmiting somoiosa a·kuangona romtomangenba uamang janggitangko gimatna nangaha. Ia obostaan walni bakosa ong·jok inenba police officer-rang sandirokani ja·man talate on·angaha. Arunachal Pradesh a·dokni bang·bata biaprangon ianigipa obosta ong·anirangko pangna bilsian knarongna man·a. Maina a·briarigipa biaprangsa Arunachal Pradesh-o ong·batanigimin a·sel ong·na gita altubea. Je manderangan ia obostao sianggipa ong·achim uamangara Dilip Deka, Najendra Shah aro Punit Bastia minggipa manderang ong·a. Ia manderangni manggisirangko postmortem ka·na inenba watataha, aro niam gita ja·ku de·ani ja·mano noktangni manderangna pakwate on·atgen inenba Assam a·dokni saksa dilgipa uiataha. Arunachal Pradesh a·dokona je manderangan songre songbatengachim sakantinan mikratanirangko on·aha, aro niam gita songre songbatchina aro gari gorarangko nangadapate ta·rikdoke salanichi ianigipa obostarang ong·batrongenga inenba uiataha. Arunachal Pradesh a·dokni police officer indake talata, uamang garirangko ta·rake salaha, iani a·selsa mongsongde turning-o ianigipa garini ga·akonaniko nikna man·aha. Ian walni bako ong·ahanigimin uamangko dakchakningna man·jaha, aro uamangni gari namen binekatako man·jok inenba Arunachal Pradesh a·dokni police officer uiataha. Je manderangan tourist ong·e songre songbatgipa ong·achim na·simang sakantian ramarangko nikkujani a·selo garirangko ta·rake salna nangja. Maina garirangko nanganabate ta·rikdoke salani a·selosa ianigipa obostarangko ia Arunachal Pradesh a·doko gital manderangni sibatanirangko nikna man·enga ineba uiataha. Da·alsalni skanggipa koborrangko knatimso sakanti bilakko mitela. Adita somoijaona na·simangna gnigipa koborrangko paragate on·atgen. Bilakko mitela.